Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg sawv daws uas yog nej los koom kuv nyob rau tus niam tsev ntawm no zaj neej neeg thiab. Xws li tus niam tsev ntawm no nws hais tias, peb ua neeg nyob luag tej tsuas hais tias lub neej kaj siab lub neej zoo, ces yog lub neej niam hluas nkauj txiv hluas nraug. Yog li no, kuv kuj muaj ib lub neej uas yog niam hluas nkauj txiv hluas nraug tab sis yog ib lub neej dhau los lawm, thiab lub neej ntawm no kuj yog kuv ib txoj kev yuam kev es hnub no kuv xav muab coj los mus tham, tham tso saum huab saum cua kom kuv ib tsoom me niam tsev ib tsoom me viv ncaus Hmoob. Kuv ntseeg hais tias yog nej muaj ib txoj kev xav zoo li kuv txoj thaum nej los hnov kuv zaj neej neeg tag lawm, nws kuj yuav ua tau rau nej muaj txoj kev ras txog es nej yuav tsis yuam kev zoo ib yam li kuv thiab no nawb mog. Ntau lub xyoo dhau los kuv los yuav kuv tus txiv thaum kuv lub hnub nyoog muaj 14 lub xyoos. Kuv tus txiv wb yog ib khub niam txiv uas yog los ntawm cov me nyuam uas nyob koom zej koom zos. Yog yuav muab hais luag tej yeej hais tias wb yeej yog ntawv txij nkawm vim wb yeej sib nyiam puag thaum muaj 10 lub xyoo los. Thaum wb kawm ntawv nyob rau hoob peb, wb yog me nyuam tub me nyuam ntxhais 10 lub xyoo wb yeej txawj txawj sib nyiam. Ces wb los mus sib tham ua nkauj ua nraug los yog lawv hais tias sib tham sib nyiam li nkauj nraug tau plaub lub xyoos. Tau plaub lub xyoos nws kuj yog ib qho uas wb yeej sib tham ntev ntev vim koj loj koj tham kuv, kuv loj kuv tsuas tham koj. Ces yus tus txiv los nws tsis tau mus tham dua ib tug hluas nkauj sab nraud, ho yus los tsis tau tham dua ib tug hluas nraug sab tod. Ces cia li sib nyiam sib sib nco, ces wb los mus sib yuav thaum wb muaj 14 lub xyoos, ho kuv tus txiv muaj 14 lub xyoos thiab tsib lub hlis. Yog li no wb sib yuav tau rau lub xyoo uas yog kuv muaj 20 lub xyoo wb los muaj peb tug me nyuam. Wb peb tug me nyuam ntawm no li lawv hais os, ruam ruam yeej tsis txawj caiv. Ces yug tus hlob tag ces rov, lub cev rov phem ces muaj tus yau. Ces ob lub xyoos ib tug, ob lub xyoos ib tug, yus kuj tsis yog hom uas cauj cauj, kuj tsis yog hom uas me nyuam yuav sib sib thiab. Yog li no los poob plaws rau thaum xyoo 2009 uas yog peb los noj lub tsiab peb caug, ces kuv tus niam hluas uas yog tus yau kiag kuv no ces nws muaj 17 xyoo, nws li lawv hais os, lawv cov hluas ntawm no tej zaum kuj tsis tau txog lawv tus thiab ces lawv kuj nyob muaj muaj hnub nyoog. Kuv tus niam hluas muaj 17 lub xyoo nws tham tham Hmoob Meskas. Ces cov Hmoob Meskas no ces ib txhia yog cov uas nws tham es los saib nws, ho ib txhia no ces yog cov uas mus ntsib rau tim tshav pob. Ces nws yeej tham cov Hmoob Meskas ntawm no puag thaum nws muaj 15 lub xyoos los mus tab sis kuj tsis muaj tus hais tias yuav npaj siab los yuav nws thiab, tab sis cov Hmoob Meskas ntawm no lawv siab zoo zoo na. Lawv nyiam nyiam kuv tus niam hluas ces lawv los txog ces lawv pheej muab nyiaj rau kuv tus niam hluas. Thiab thaum lawv nyob rau sab tim ub los sib tham lawv yeej xa xa nyiaj los pub. Yog li no los txog ntua rau thaum xyoo 2009 kuv tus me nyuam thib peb tab tom muaj ib lub xyoos ntau, uas yog lawv hais tias tab tom txawj hais lus ua tab ua tau. Ces txog cim tsiab peb caug ntawd ces kuv tus niam hluas txawm hais rau kuv li no na, nws hais tias, Niam laus, es kuv niam peb twb mus mus es Hmoob twb coj coj peb mus noj mov lawm, tab sis tshuav koj, es yog koj xav tias koj xav nrog kuv niam wb mus thiab no los koj hais seb txiv laus puas kam es koj nrog wb mus. Ces txawm muaj muaj siab na, vim tias lawv nrog Hmoob Mes Kas mus no mas li los hais yeej noj ywj siab ywj ntsws. Ces yus yog ib tug niag neeg uas yus loj hlob, yus yeej yuav yus tus txiv los ua ib lub neej txom txom nyem tsis muaj noj muaj haus ib yam li lawv hais. Ces txawm muaj muaj siab ces kuv txawm hais rau kuv tus niam hluas tias, ua li ntawd mas, es cia kuv hais nej txiv laus, yog nej txiv laus kam no ces tag kis kuv mam nrog niam neb mus. Ces kuv tus niam hluas no mas nws nrog Hmoob Mes Kas mus ua si mas kuv niam yeej nrog nraim no. Ces los hmo ntawd ces kaj ntug hnub ntawd ces yog hnub xiab rau ntawm peb lub tshav pob. Ces kuv txawm hais rau kuv tus txiv tias, thaub, es niam hluas hais tias kom tshaib tshaib plab ces kom kuv coj me nyuam nrog niam thiab niam hluas nkawd mus es niam hluas cov Hmoob Mes Kas yuav coj niam hluas lawv mus ua si mus noj khoom no. Ces sim neej no na yus ib khub niam txiv no mas yus sib yuav puag thaum hnub nyoog me me nws yeej tsis paub tias yus muaj lwm tus. Yus los yeej tsis paub tias nws muaj lwm tus no mas ua ib lub neej nyob ces yeej tsis muaj qhov sib sib khib no. Vim yus yeej tsis tau ua ib yam dab tsi rau nws khib, nws yeej tsis tau ua ib yam dab tsi rau yus khib, loj zus ces cia li sib tham ces sib yuav xwb. Ces kuv tus txiv txawm hais rau kuv hais tias, yuav mus ces mus xwb mas, tab sis koj mus no ces coj ob tug hlob thiab. Ces kuv thiaj hais tias, ob tug hlob es niam hluas yeej tias kom coj no mas, tab sis me nyuam khib khib dwb os, txaj txaj muag rau Hmoob es kuv coj kiag tus me xwb. Es yog koj kam zov ob tug hlob thiab koj kam kuv mus ces kuv yuav nrog niam nkawd mus. Ces kuv tus txiv txawm tias, koj yuav mus los koj mus koj, es tus me nrog koj mus. Ces hnub ntawm no ces kuv txawm hnav khaub ncaws, yus yeej yug me nyuam coob coob tus lawm. Tab sis qhov ntawm no ces yog yuav muab hais ces yeej tsis yog ib qho khav theeb thiab, tab sis nws kuj zoo li ib qho uas khav theeb thiab. Kuv niam yeej yog ib tug leej niam uas zoo zoo nkauj. Ces los yug tau kuv thiab kuv tus niam hluas wb no ces yus zoo li yus txoj kev zoo nkauj yeej zoo tab sis tseem swb kuv tus niam hluas thiab. Ces yus yeej lub ntsej lub muag yeej zoo yeej ntxim nyiam na, yus 20 lub xyoo ces yeej tsis tau laus npaum cas thiab. Yog li no kuv txawm hnav txog 30 ces yeej npaj yuav khaub ncaws 30 ces yeej li los hais yeej hnav tshiab tshiab thiab. Ces kuv txawm muab kuv cev zam los hnav ces hnub ntawd kuv txawm ev kuv tus me nyuam ces caum kuv niam wb ces wb yeej ob tug uas caum kuv tus niam hluas thiab cov Hmoob Meskas xwb. Ces cov Hmoob Meskas ntawm no ces thaum uas tsis tau txog caij tav su noj mov no ces mus pov pob ib pliag ces kuv niam peb mus nres ces mus saib kuv tus niam hluas thiab tus Hmoob Meskas lawv pov pob. Ces lawv pov pob ib nyuag pliag zoj ces lawv hais tias sawv mob mob ceg lawm, ces kom peb mus ncig rau lawv cov tab laj txawb poom paub txawb kaum poom uas yog hais tias lawv ua si lom zem. Ces peb nrog kuv tus niam hluas cov Hmoob Meskas ntawm no mus ces kuv niam wb ces yeej nrog lawv ib pab tab sis wb yeej yog ob tug lawv qab tshaj. Ces hnub ntawd ces lawv peb tug Hmoob Meskas no, tab sis kuv tus niam hluas tus hluas nraug no ces yog tus laus zog. Hnub nyoog ces thaj tsam li hais tias yog 38 39 40 ntawd. Ho ob tug no mas yeej tseem hluas, ces lawv peb tug phooj ywg ntawm no ces lawv yeej yog los ua si rau tshav pob los yog hais tias los rau peb sab Nplog ntawm no xwb. Ces tus laus ntawm no yeej yog tus muaj nyiaj tshaj na, yog tus uas tham kuv tus niam hluas ces peb mus ces lawv yeej tso ywj siab ywj ntsws. Kuv tus niam hluas xav txawb poom paub, xav ua dab tsi, xav txawb kaum poom, xav nuv ntses, thiab cov hab poom paub ntawm no no mas nws muaj xws li hais tias muaj cov me nyuam kab tus, cov loj cov me, ces yog koj hais tias koj yuav nkaug kom tau tus loj no ces koj yuav tsum tso nyiaj li hais tias ib xeem rau ib xeem tsib. Ho yog koj yuav nkaug kom tau cov me me xwb no ces nws kuj muaj hais tias cov koob uas 20 phav, 50 phav, 80 phav, nws raws li cov me nyuam kab toom. Ces kuv tus niam hluas txawm hais tias nws xav tau ib tug me nyuam kab toom loj loj coj los mus puag pw. Ces nws tus Hmoob txawm hais tias yog koj xav nkaug no ces nkaug ib thib no na, ib xeem rau ib xeem tsib xwb ces kav tsij nkaug kom koj laib ib tug. Yog tsis laib ces tsis tsum. Ces kuv tus niam hluas txawm nkaug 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 ces laib kiag ib tug loj loj rau nws na. Laib kiag ib tug loj loj rau nws ces txawm muab kiag los rau kuv niam puag lauj. Kuv niam puag ces kuv tus me nyuam los twb tsis hais tias tsis tau paub tab ne, twb 1 xyoos ntau. Ces nws txawm ntshaw, ces nws txawm los kov ces txawm tias kom txhob kov no ces pheej quaj. Ces pheej quaj ces cov Hmoob Meskas ntawd txawm saib zoj kuv tus me nyuam quaj ces kuv tus me nyuam thib peb ntawm no mas yog ib tug me nyuam ntxhais. Ces lawv saib kuv tus me nyuam ntxim hlub thiab ces lawv txawm hais no kom kuv tus niam hluas rov qab nkaug, es saib kuv tus niam hluas yuav nkaug kom tau tus loj los tus me nyob ntawm kuv tus niam hluas xav, tab sis mas nkaug kom laib ib tug rau uas kuv tus me nyuam. Ces kuv tus niam hluas txawm tias, Ob, yog nej tso nyiaj ces nkaug xwb tiag. Ces kuv tus niam hluas txawm tias kuv tus me nyuam me xwb ces kom nkaug cov uas 50 thiab 80 phav xwb. Ces kuv tus niam hluas txawm nkaug muaj plaub koob, ces koob thib plaub los yog koob thib tsib ntawd ces laib kiag ib tug. Ces tus uas yog uas 50 thiab 80 ntawm no no mas tus txaus kiag cov me nyuam me me puag xwb na. Ces txawm laib kiag ib tug zoo nkauj rau kuv tus me nyuam ntxhais thiab lauj. Ces kuv tus me nyuam ntxhais ces yeej muab nqa raws. Nws nqa tsis tau tab sis yus pab nws nqa thiab, ces yus pab nws nqa ces nws yog tus tuav ces nws twb zoo siab. Ces peb txawm nkaug tau ob tug niag kab toos loj loj thiab ces ua yus peb mus nkaug cov poom paub uas yog cov dej haus. Ces mus nkaug ces kuv niam wb ces yeej nqa tsis tag no, cov dej ntawm no mas hnyav hnyav thiab. Ib lub hnab yas no lawv muab ntim muaj plaub tsib taub tsib rau taub ces txog peb plaub hnab. Ces thaum uas cov khoom nqa ntawm no hnyav hnyav lawm ces txawm tias mus zaum, mus noj mov mus noj khoom. Ces peb txawm los mus zaum rau lawv ib lub lab uas yog lab nplog, ces lub hab ntawm no mas yeej yog lub loj tshaj plaws nyob rau tshav pob. Ces neeg yeej coob coob, tab sis peb los mus zaum mas lawv yeej saib xws li hais tias yog tus twg yog neeg txawv teb chaws mas cov tswv hab lawv yeej zoo siab tshaj na. Ces lawv yeej nrhiav lub rooj kom zoo tshaj plaws rau zaum. Ces cov neeg twb coob coob tab sis mas kuv tus niam hluas tus Hmoob Meskas uas yog tus laus zog ntawd txawm hais rau tus poj nplog hais tias, koj nrhiav kom tau ib lub rooj kom dav kom zoo rau peb zaum es peb yuav los zaum los so hauv koj lub hab. Ces nws txawm muab tau ob lub rooj coj los mus sib txuas vim tias peb yuav rau peb cov khoom thiab peb yuav rau peb tus me nyuam, ob tug me nyuam kab toos. Ces txawm nrhiav tau ob lub rooj coj los mus sib txuas ces peb muab cov khoom tso rau ib sab ib tog ces peb zaum rau ib tog. Ntuj, tos li lawv cov ntxhais uas lawv tham tham Hmoob Meskas na es lawv ho tsis kam tham cov Hmoob Nplog. Cov Hmoob Meskas ntawm no lawv yeej tsis nug tus nqi hais tias nej hom zaub mov no es npaum li cas, nej ib tug qaib es tus nqi li cas, los yog hais tias ib taig qaub es tus nqi li cas, ib taig fawm es tus nqi li cas. Lawv tsis nug li no, lawv tsuas saib zoj hais tias o, peb cov neeg no pes tsawg leej. Peb ntxim hais tias yuav noj tas pes tsawg tus qaib vom, pes tsawg tus os ci. Peb ib leeg ib taig fawm, peb noj luj xib npaum no tus, peb noj uas mov npaum li no lus. Ces lawv ntsuas zoj tau li no xwb ces lawv xaj tsuag rau cov tswv hab. Ces thaum cov tswv hab ua tau los txog ces ntuj, lub rooj ces puv nkaus, qaib vom ob tug, os ci ob tug, ib leeg ib taig fawm, ib taig qaub taub noos tso rau ntawd, ib taig luj xib tso rau ntawd thiab. Noj ywj siab noj ywj ntsws. Ces twb tsis coob na, kuv tus niam hluas peb tug Hmoob Meskas nrog rau peb peb leeg rau kuv tus me nyuam ces plaub leeg. Ces peb los mus noj cov nqaij cov zaub cov mov ntawm no ces noj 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 li lawv hais os, plab nrha los yog tias tsau plab tshaj plaws. Ces thaum noj tag ces hais tias yuav kom muab peb cov dej coj los haus. Ces peb los zaum rau lub hab ntawm no ces ib xuab moos tawm no, uas yog los txog ntua rau thaum 2 moos tawm twb yuav txog 3 moos ces kuv tus niam hluas txawm hnav ib ce niag khaub ncaws Hmoob. Ces txawm tias sov sov ces kom peb los mus tsev, ces cov Hmoob Meskas ntawm no mas lawv los sab tim ub los lawv tsis muaj tsheb. Tab sis lawv los txog rau hauv Vias Cas ces lawv los xauj cov tsheb hauv ces lawv yeej txawj txawj tsav tsheb ces lawv txawm yog cov tsav xwb. Ces tsheb no mas nws muaj ntau ntau yam tsheb xauj na, muaj cov uas phem muaj cov zoo. Ces lawv los no ces lawv yeej muaj nyiaj ces lawv los xauj cov tsheb zoo xwb ces peb noj noj mov tsau plab lauj, ces cov Hmoob Meskas ntawm no txawm ntsia kuv tus me nyuam mas ib xyoos ntau tab tom txog qhov ntxim hlub. Ces kuv tus me nyuam ntxhais no mas nws ntshai ntshai cov txiv neej no. Cov txiv neej uas yog txiv neej laus mas nws ntshai tas zog, nws tsuas yog tsis ntshai cov me nyuam tub uas yog me me li xya yim xyoo nqis xwb. Ces cov Hmoob Meskas ntawm no lawv xav tawb kuv tus me nyuam, tab sis kuv tus me nyuam pheej quaj. Ces thaum peb yuav los mus tsev ces lawv saib zoj ua cas kuv niam wb nqa khoom ntau no. Ces thaum uas peb noj cov nqaij qaib nqaij os tsis tag na, ces yus na ruam thiab tsis ruam, npab nauj tsis npab nauj, txom nyem tsis txom nyem. Kuv txawm hais tias yog peb noj tsis tas ob tug os ci thiab ob tug qaib vom ntawd, es peb tsuas noj me ntsis me ntsis xwb twb noj tsis tag, ces kuv yuav muab ntim hnab yas nqa los mus rau kuv ob tug me nyuam hlob. Vim tias peb li lawv hais yeej muaj noj thiab tab sis thaum noj tag ces tag yoo tshaib xwb. Ces kuv txawm muab ntim hnab yas nqa thiab ces lwm yam mas tsis nqa tab sis nqa cov nqaij os ci thiab nqa ob tug qaib vom uas yog lawv muab txhoov txhoov es peb noj tsis tag. Ces kuv txawm nqa khoom ntau ces kuv tus me nyuam los tsis yog hais tias muab kiag daim nyiam es thiab ho txawm tias tuaj mus ua si xwb ces muab daim niag phab phem tuaj mus khuam. Ces tus me nyuam yeej txawj txawj mus kev, tus me nyuam yeej tsis tshua uas tsis zoo li hais tias ib tug mos mos ab es yuav lov niv lov nom na. Ces kuv txawm khuam kuv tus me nyuam thiab kuv niam, ces kuv niam yeej nqa kuv tus niam hluas tus me nyuam kab toos loj loj thiab nqa cov dej haus cov txiv qaum. Ces kuv ho nqa cov dej los nqa kuv tus me nyuam tus kab toos thiab nqa cov niag nqaij uas kuv muab ntim. Ces cov Hmoob Meskas ntawd txawm saib saib kuv niam wb ces muaj ib tug uas yog kuv tus niam hluas tus Hmoob Meskas tus phooj ywg no, uas yog ob tug hluas zog ntawd ces muaj ib tug txawm hais rau kuv hais tias, muab koj tus me nyuam rau kuv pab nqa seb ntxim hnyav koj dhau lawm. Ces hnub ntawd peb ua ke ib hnub ces cas kuv tus me nyuam mas yeej ntshai lawv tab sis xyov nws ho nyiam nyiam thab kuv tus me nyuam, nws hais tias nws mas nws yog ib tug neeg nyiam nyiam me nyuam no na. Ces nws pheej yuav qhob noom yuav ub yuav no ntxias ces kuv tus me nyuam kuj kam yuav nws ces nws txawm nqa kuv tus me nyuam. Nws nqa kuv tus nyuam ntxhais ces kuv txawm nqa cov khoom ces peb los ib nyuag qho uas yog los dhau ntawm tshav pob tawm hauv tshav pob los mus rau puag nram qhov chaw faj tsheb. Ces lawv faj lawv lub tsheb rau nrad ces peb los txog ces txawm muab cov niag khoom coj mus tso tsuag qhib hauv rooj tsheb ces muab cov khoom coj mus tso tsuag tsuag rau nram uas lub pob tw tsheb. Ces nws txawm cev kiag nws tus me nyuam rau kuv ces cas nws cia li, kuv ces kuv sab tes mus tuav kuv tus me nyuam no, nws cia li tuav kuv sab tes, nws hais tias, yom, kheev lam nej txhob maj muaj neej mas kuv nyiam koj tiag. Ces yus yeej tsis tau xav tias yus yuav ntxeev siab rau yus tus txiv no, tab sis yus yeej ntshaw ntshaw lub neej kaj siab, lub neej uas kom muaj ib tug hlub hlub yus, lub neej uas kom tau noj qab hnav zoo zoo yam li yus tus niam hluas na. Vim yus saib ntsoov yus yeej pom ntsoov tsis yog leej twg deb, yog yus tus niam hluas, nws yeej tham Hmoob Mes Kas puag thaum ntxov ntxov nws muaj 15 lub xyoos. Ces hais txog nyiaj txiag nws tsis ntshaw leej twg, hais txog kev noj kev hnav nws tsis ntshaw leej twg. Ces thaum yus lub hnub nyoog loj loj li no ces yus mam paub ntshaw mam paub nyiam, ces kuv txawm tshem kiag kuv sab tes ntawm tus Hmoob Mes Kas. Ces kuv txawm tsis hais lus dab tsi thiab na, ces kuv txais tau kuv tus me nyuam ces peb nce tsheb los. Nce tsheb los ces yus txaj muag na, txaj muag ces yeej tsis tau luag ntsia lawm. Ces yus tus me nyuam mas yog ib tug uas yus hais lus tshaj plaws rau, tab sis thaum no ces kuv twb tsis tau luag hais lus rau kuv tus me nyuam thiab ces muab kuv tus me nyuam puag twj ywm. Ces nws pheej thab pheej thab kuv tus me nyuam vim tias ob tug Hmoob Mes Kas ntawd zaum rau ob lub rooj, ces kuv tus niam hluas thiab uas nws tus hluas nraug nkawd zaum rau ib lub rooj. Ces kuv niam wb no ces wb zaum rau ob lub rooj puag nram kawg nkaus. Ces nws pheej zaum rau pem nruab nrab ces nws pheej thab kuv tus me nyuam uas yog kuv niam wb zaum puag nram qab. Ces nws thab thab ces kuv tus me nyuam txawm ua txuj yuav mus nws thiab lauj, ces nws txawm tias, Muab koj tus ntxhais los kuv puag ib pliag. Ces peb txawm caij tsheb los mus los ntawm tshav pob los rau tom kuv niam thiab kuv tus txiv peb lub tsev no ces los thaj tsam li uas 30 nas this na, tab sis yog caij tsheb xwb, ho yog mus ko taw no mas twb yuav nto xuab moos ces sawv daws yeej tsis muaj tus uas mus ko taw no, yeej yog caij tsheb cav, caij tsheb thaim, caij tsheb loj. Ces thaum peb los txog ntua tsev ces twb tsis yog hais tias los mus nqis tom kuv thiab kuv tus txiv lub tsev, ces txawm los mus nqis rau kuv niam thiab kuv tus niam hluas lawv xwb. Ces los txog ntua ntawd los yus kuj tsis yog hais tias yuav los mus rau tom tsev, los ntawm kuv niam lawv los mus rau tom kuv tus txiv lub tsev no ces los mus ko taw xwb. Vim tias kuv no ces kuv yeej yuav txiv rau hauv zos koom kuv niam lawv xwb. Ces hnub ntawd los kuv tus txiv zov kuv ob tug me nyuam thiab ces kuv ob tug me nyuam kuj tsis tuaj. Txhua txhua hnub uas yog kuv tus niam hluas thiab kuv niam lawv nrog Hmoob mus ua si no ces kuv ob tug me nyuam peb yeej tuaj ua si tuaj cuav zos rau ntawm kuv niam lawv. Ces peb yeej tuaj tos lawv li no. Tab sis hnub no ces kuv tus txiv zov kuv ob tug me nyuam ces kuv ob tug me nyuam ho tsis tuaj thiab. Ces peb txawm los nqis tsheb ces los thau tej niag khoom ces thau tau kuv tus me nyuam wb cov khoom ces kuv tus niam hluas txawm muab faib tsuag hais tias, Niam laus, seb koj puas tau mus tsev os? Yog hais tias koj mus tsev no ces koj nqa npaum no npaum no mus rau nej. Ces kuv tus niam hluas txawm faib kiag tau ob lus txiv mam kiab thiab ib lus apple thiab tau ob hnab dej uas yog cov poom kua maj kiab lauj, cov poom strawberry lauj, cov poom uas yog cov poom dej qab zib. Ces ob hnab cov poom dej qab zib ho ob lus maj kiab ib lus apple. Ces ntxiv rau kuv cov niag hnab nqaij uas kuv muab ntim ua dog ua dig thiab tau ib hnab thiab. Ces ho tseem ntxiv rau kuv tus me nyuam thiab ntxiv rau nws tus me nyuam ab ya ywv thiab ces ua yus ib ntwg. Ces thaum no ces tus Hmoob Mes Kas uas nws tuav kuv tes ua ntej ntawd na, nws txawm ntsia ntsia kuv. Ces nws txawm hais rau kuv tias, Yog koj cov khoom ntau npaum li koj ces cia kuv muab tsheb xa koj mus. Tab sis kuv tias, Ua, peb nyob ze ze ntawd xwb mam mus ko taw. Ces xyov yog nws yeej xav thab yus, yeej xav ntxias yus los xyov nws yeej nyiam yus thiab no. Ces nws txawm hais rau kuv tias, Yog koj ces cia kuv xa koj mus, es muab koj tus ntxhais los rau kuv nqa, es koj nqa cov khoom ntawm koj. Ces kuv tus ntxhais ho nyiam nws thiab ces nws cia li txais kuv tus ntxhais ces kuv niam kuj tsis pom qab ua cas thiab no. Ces wb txawm taug ko taw los ntawm kuv niam lawv los rau ntawm kuv tus txiv wb lub tsev no mas yeej los ib qho uas yog kuv niam lawv nyob li sab tod ces peb nyob rau sab roob sab tom no. Ces wb txawm taug ko taw los ces cas nws cia li hais li no rau kuv na, nws hais tias, Cas hnub no peb mus ua si ib hnub es kuv cia li nyiam nyiam koj. Es thaum xub kuv xav hais tias koj yog poj nrauj, Tab sis peb ua ke ces mam li paub tias koj tseem muaj txiv ces kuv twb nyiam koj lawm. Es koj tsis xav li cas no ces koj tus niam hluas twb tham kuv tus phooj ywg ces koj kuj tham kuv. Es koj kuj nrauj koj tus txiv los es kuv mam li tham koj, kuv mam tos koj mus nrog kuv nyob rau sab ntuj tim ub. Ces nws tseem hluas tshaj kuv tus niam hluas tus hluas nraug na es nws cia li los hais no rau kuv. Ces lub sij hawm wb taug kev ces yeej tsis ntev na ces nws txawm hais tsuag rau kuv ntxiv thiab hais tias, tsis hais dab tsi na, kuv hais rau koj, kuv nyiam koj lawm. Es koj tus me nyuam ntxhais ntawm no los yog koj nrauj rov qab los na es koj coj los kuv yeej nrog koj hlub tib si. Kuv yeej hlub ib yam li kuv yug. Es tag kis 30 ntawm no yog koj xav hais tias koj yuav los tham kuv, koj yuav los nyob rau lub neej tau zoo, ces nrauj koj tus txiv rov qab los na mog. Ho yog koj xav hais tias koj yuav nrog koj tus txiv mus ua liaj ua teb no los nyob ntawm koj. Tab sis yog koj nrauj koj tus txiv hnub twg ces hais rau koj tus niam hluas kom nws hais rau kuv tus phooj ywg uas yog nws tus hluas nraug ntawd ces kuv mam li hu los rau koj. Ces yeej tsis muaj pes tsawg lo tham na, yeej tham npaum li no xwb ces yus txawm cia li txaj muag thiab yus yeej muaj siab li lawm thiab vim peb ua neeg nyob tsis hais leej twg na. Thaum muaj ib tug neeg sab tod lawv los hais lus zoo zoo rau koj, lawv yog tus zoo tshaj koj tus txiv, ces koj yeej yuav tsum muaj siab xwb xwb li no. Kuv ntseeg hais tias tsis muaj ib tug poj niam uas tsis muaj siab. Ces cas yus tham tsis muaj tsawg lo, nws tham rau kuv xwb na, kuv twb tsis tau teb nws. Ces wb twb los txog ntua rau ntawm tsev ces kuv ob tug me nyuam uas yog ob tug hlob ob tug me nyuam tub li los hais twb dhia dab vog tuaj tos qhob noom thiab txiv qaum thiab tuaj tos kuv tus ntxhais wb. Ces txawm tuaj txog ces kuv txawm hais rau niag Hmoob Mes Kas ntawd tias, es koj xa wb txog rau qhov no xwb tau lawm os, es kuv ob tug me nyuam twb tuaj ces nkawd mam li pab kuv nqa. Ces kuv txawm cev tsuag tsuag cov niag txiv qaum, kuv ob tug me nyuam hlob ces cev kiag ob lus maj kiab rau ib tug nqa, ho cev kiag ib lus apple thiab cev kiag hnab nqaij qaib rau ib tug nqa, ces kuv txawm nqa niag kab tus thiab kuv txawm txais hlo kuv tus me nyuam ntawm tus Hmoob Mes Kas. Ces yeej tsis muaj qhov tias yus yog ib tug neeg muaj txiv mas yus yeej yuav ntsej yuav muag thiab na. Yus yeej tsis yog hais tias yuav cia li hais tias hais lus luag ntxhi xa tus Hmoob Mes Kas mus, yus yeej tsis hais. Ces cia li hais tias koj mam li mus no ces tag li no xwb. Tab sis hauv yus lub siab ces yus yeej muaj siab twj ywm, yus yeej xav hais tias yog koj nyiam kuv tiag, yog koj hlub kuv tiag, kuv yuav tsum rov qab los. Ces los txog ces kuv tus txiv kuj tsis pom na, kuv tus txiv nyob hauv tsev ces kuv ob tug me nyuam ua si ntawm qhov rooj ces nkawd pom kuv xwb ces nkawd cia li khiav tuaj xwb. Ces tus Hmoob Mes Kas twb tig rov qab ces kuv mam li los mus txog hauv tsev ces kuv tus txiv mam tawm tuaj ces kuj tsis muaj dab tsi ces nws kuj tsis pom dab tsi. Ces kuj los ib lub neej nyob thaum tsiab peb caug twb hnub ntawd yog hnub xiab rau ces cas los mus xaus tsiab peb caug ces kuv tus niam hluas dhau plaws hnub ntawd ces kuv tus niam hluas thiab nws tus Hmoob Mes Kas nkawd yeej tseem mus ua si. Tab sis mus li ob hnub peb hnub tom qab xwb ces lawv txawm mus ua si rau lwm lub tshav pob lawm. Ces yus cia li muaj siab twj ywm ib leeg, yus cia li zoo siab twj ywm ib leeg xav hauv lub siab hais tias tej zaum kuv tsis yuav kuv tus txiv lawm. Ib yam li tus Hmoob Mes Kas hais os, yog kuv yuav kuv tus txiv na, ces noj peb caug tag nrho li no kuv twb yuav mus npaj liaj npaj teb li lawv hais os, npaj dag npaj zog kom khov kho, npaj riam npaj txuas kom khov kho es yuav mus siv yus lub zog. Es ua neeg nyob na, kuv twb tsis muaj ib lub tshuaj, tsis muaj ib lub qab peeb tha. Kuv twb tsis muaj zoo hnav, kuv twb tseem zoo, twb tseem muaj tus nyiam kuv. Ces tej zaum kuv tsis yuav kuv tus txiv lawm. Kuv tus txiv ntawm no thaum yus muaj ib nplooj siab zoo li no na, yus ntsia yus tus txiv npaum cas los nws tsis muaj qhov zoo rau yus. Vim nws ces plaub hau ntev los ntev, ntsej muag dub los dub. Ho tej Hmoob Mes Kas ntawd na lawv txiav plaub hau lawv txiav xoos zoo nraug. Ho lawv lub ntsej lub muag, lawv tej tes tej taw dawb paug, lawv loj siab li loj siab. Ho yus tus txiv no es cas puag thaum ub yus tsis tau muaj leej twg hauv yus lub siab, yus kuj ntsia pom yus tus txiv zoo thiab. Tab sis thaum yus los mus muaj txoj kev cia siab rau ib tug lawm, cas yus twb tsis yog hais tias tsis nyiam yus tus txiv thiab, yus cia li ntxub yus tus txiv. Ces yus tus txiv no los tshawb yus thaum twg ces yus txawm tsis xav nrog. Ces yus txawm ua no los yus tus txiv no yeej tsis muaj lus nrog yus sib cav sib ceg dab tsi. Ces los mus txog ntua uas yog lub ib hlis ntuj tag nrho, pib kiag lub ob hlis ntuj ces kuv txawm khiav tuaj mus nrog kuv niam kuv txiv. Ces qhov kuv khiav ntawm no ces kuv tus txiv txawm hais tias xyoo no yuav mus ua dab tsi, ces kuv tias kuv tsis ua lawm. Kuv tsis ua lawm es kuv tsis yuav nws lawm. Ces nws hais tias kuv hais tiag los dag, ces kuv cia li hais tias kuv hais tiag tiag. Kuv tus txiv hais rau kuv hais tias koj hais tiag tiag los, cas wb los ua neej tau npaum no xyoo na es xyoo no koj cia li hais li koj rau kuv. Ces kuv cia li teb rau kuv tus txiv hais tias vim wb sib nyiam sib yuav puag thaum yau yau, tej zaum hnub no kuv hluas hluas koj tseem hlub kuv, kuv tseem hlub koj. Tab sis hnub no lawm tod kuv laus koj yuav tsis hlub kuv, koj laus kuv yuav tsis hlub koj, ces cia wb nyias mus nyias. Cheem thaum uas koj tseem nrhiav tau ib tug, kuv tseem nrhiav tau ib tug ces kav liam, cia wb sib nrauj. Es tus me nyuam ntxhais ces cia rau kuv, ob tug tub ces cia rau koj. Ces kuv tus txiv yeej tsis teb dab tsi ces nws yeej mob siab na, ces nws hais rau kuv hais tias koj hais tiag los hais dag, ces kuv cia tias hais tiag. Ces kuv cia li mus sau tsuag kuv thiab kuv tus ntxhais wb cov khaub ncaws ces kuv cia li khiav tuaj mus rau tom kuv niam. Yus lub neej mas txom txom nyem tiag na, yeej tsis muaj nto ib lab los ib qho nyiaj. Ces qhov muaj ces yog peb tug me nyuam xwb ces yeej muab hais tu lus tag hais tias ob tug tub ces koj yuav, tus ntxhais ces kuv yuav. Ces txawm khiav tuaj nyob rau kuv niam tau cuaj hnub, ces hnub thib cuaj tsaus ntuj ces kuv tus txiv mas yeej tuaj tas li, tab sis thaum twg nws tuaj ces kuv khiav nkaum. Ces kuv yeej tsis kam ntsib kuv tus txiv no, ces thiaj li hais tias yog kuv yeej hais tias kuv tsis yuav tiag tiag lawm, ces kom coj kwv coj tij tuaj sib tham, ces kuv txiv yeej hais rau kuv tias me ntxhais, es yog vim dab tsi, vim tias cov lus uas tus Hmoob Mes Kas hais no mas tsuas yog kuv hnov xwb. Ces yeej tsis muaj leej twg paub hais tias yog vim dab tsi es kuv ho tsis yuav kuv tus txiv. Ces kuv tsuas hais rau lawv hais tias wb sib yuav puag thaum hnub nyoog me me, es kuv yeej paub lawm hais tias ib hnub twg laus zuj zus tuaj ces kuv tus txiv yuav tsis hlub kuv, kuv yuav tsis hlub nws. Vim hais tias tam sim no kuv muaj hnub nyoog na es kuv twb tsis nyiam kuv tus txiv lawm, kuv lub siab lub ntsws hlub kuv tus txiv twb tag. Ces cov laus lawv cia hais tias yog li ntawd ces kav liam, kuv xaiv lawm ces nyaj kuv yuav tsis tu siab. Ces hnub peb tsaus ntuj peb los mus sib tham ces kuv tus txiv yeej hais tias cuaj kaum los yuav, tab sis kuv cuaj kaum los tsis yuav. Ces thaum no ces lawv cov kwv tij tsuas hais tias ua li ntawd yog koj tsis kam yuav peb tus tub ces kawg koj yuav tau kho peb tus tub, xa thim nyiaj rov qab rau peb tus tub mus yuav dua ib tug tshiab. Ces lub neej kuv niam kuv txiv nkawd no mas nkawd yeej tsis muaj nyiaj npaum li cas no. Tab sis kuv tus niam hluas no ces nws tham tham Hmoob Meskas ces nyiaj dollar txog ib ob phav nws yeej muaj nyob rau hauv tsev. Ces kuv txawm los mus hais rau kuv tus niam hluas tias kom nws muab uas 500 los rau kuv them kuv tus txiv, vim kuv yeej yuav tsis tau kuv tus txiv lawm. Thaum no yus txoj kev cia siab, cia siab rau ib tug neeg tod uas zoo tshaj yus tus txiv 10 npaug. Ces kuv tus niam hluas peb ua neeg nyob mas yus yog viv yog ncaus hais tias tsis sib hlub los yeej sib hlub kawg. Ces nws cia li hais tias ua li ntawd ces nws txawm mus thau tau 500 dollar los ces kuv muab pov rhees rau kuv tus txiv thiab cov kwv tij ces lawv txawm ua daim ntawv nias tes ces lawv rov qab. Niam sib nrauj tag nrho li hmo no ces tag kis kaj ntug. Ces kuv yeej tau tus ntxhais ib yam li kuv hais no, ho ob tug tub ces nrog kuv tus txiv. Nim sib nrauj tag nrho ces kuv nim los tha kuv tus niam hluas tej qhob peeb, nim los mus hnav nws tej ris tsho, es los mus ua hluas nkauj es yus tsom ntawm daim iav na yus yeej tseem zoo nkauj tiag na. Tsom ntawm daim iav mas yus yeej tseem zoo nkauj tiag, tab sis ua cas thaum no ces kuv txawm hais rau kuv tus niam hluas hais tias kom muab nws tus hluas nraug rau kuv tham, vim tias kuv kuj tsis xav hais cov lus ntawm no rau kuv tus niam hluas hnov thiab. Ces kuv tus niam hluas txawm tias, Ua, koj yuav tham dab tsi na? Kuv tias, Ua, kuv tham hauj lwm xwb. Ces kuv tus niam hluas muab nws tus Hmoob Mes Kas rau kuv tham, ces thaum ntawd mas cov Hmoob Mes Kas no twb rov qab mus rau sab Mes Kas teb no. Ces kuv txawm nrog kuv tus niam hluas tus Hmoob tham ces kuv txawm cia li hu hais tias txiv hluas xwb na. Kuv cia li hu hais tias txiv hluas, es thaum txog 30 na koj ob tug phooj ywg es muaj ib tug uas yog tus ib nyuag siab zog, es kuv xav tau koj tus phooj ywg ntawd tus npawb xov tooj thiab koj qhia rau nws hais tias kuv nrauj kuv tus txiv los lawm, es kom nws hu rau kuv. Ces kuv tus niam hluas tus hluas nraug txawm tias, Au los, es koj xav tau kuv tus phooj ywg ntawd li npawb xov tooj thiab koj xav kom nws hu los rau koj los? Kuv tias, Aw, yog kawg. Ces ib chim tsaus ntuj tim peb uas yog kaj ntug tim lawm xwb no, ces kuv tus niam hluas tus Hmoob Mes Kas ntawd tus phooj ywg txawm hu los tiag tiag na. Ces kuv yeej muab kuv tus npawb xov tooj rau kuv tus niam hluas tus Hmoob Mes Kas ntawd ces nws twb muab rau tus sab tod ces nws thiaj hu los. Niam tos tos, thaum yus muab yus tus npawb xov tooj rau ib tug neeg tod lawm mas yus yeej tos ntsoov hais tias thaum twg yus lub xov tooj mam nrov. Ces kuv xov tooj nrov kiag ces kuv muab saib kiag yog cov npawb xov tooj uas yog Hmoob Mes Kas. Ces kuv txawm muab txais ces yog tus Hmoob Mes Kas ntawd tiag no ces wb sib tham tau ib lub hlis. Ces nws twb xa thawj thawj zaug ces nws xa 100. Ces zaum tom qab ces nws xa tau 150 los rau kuv thiab kuv tus ntxhais wb kom wb coj mus yuav ris tsho wb hnav. Vim thaum kuv thiab nws los sib tham tau ib lub hlis ces nws yeej hais tias yog kuv nyuam qhuav los ces tej zaum kuv tsis muaj khaub ncaws hnav. Ces kuv los kuv yeej qhia rau nws hais tias kuv los ua hluas nkauj los kuv yeej los hnav kuv tus niam hluas cov xwb. Thiab kuv tau hais rau tus Hmoob Mes Kas ntawm no hais tias kuv tseem tshuav kuv tus niam hluas li nyiaj. Vim kuv kom kuv tus niam hluas muab 500 dollar los rau kuv xa kuv tus txiv lawm. Ces nws hais tias es cas kuv xa kuv tus txiv ntau ua luaj, es twb muaj me nyuam coob coob lawm, yog tsis yuav los nyias mus nyias. Ces kuv tias yog ua ntawd los kuv yeej tsis dim kuv tus txiv thiab. Ces wb kuj sib tham thiab no, dhau plaws ib lub hlis ntawm no wb kuj sib tham tab sis ua cas nws tsis muaj qhov uas nws xav xa nyiaj los rau yus na. Ces thaum twg yus hais tias wb ib niam tub tsis muaj nyiaj lawm ntshe wb yuav mus ua zog los nws yeej hais tias yog koj mus ua zog ces koj yuav mus rov qab los koj yuav mus pw, ces yus yeej hais tias yus mus rov qab ces yus yeej qhia tias yus mus rov qab. Ho yog thaum yus ho yuav mus ua zog es mus pw no los yus yeej qhia tias yus mus pw. Ua ntej thaum uas nws thiab kuv wb nyuam qhuav sib tham thawj thawj lub hlis no, mas nws yeej tsis txog qhov koj hais tias koj tsis muaj nyiaj, nws yeej txawj hais tias es neb ob niam tub puas muaj nyiaj lawm, yog tsis muaj no ces kuv xa me me los pub rau koj siv. Tab sis ua cas dhau plaws ob zaug ntawd tag ces tsis hnov nws lo lus no na. Ces thaum tsis hnov nws cov lus no lawm ces nws hu los tsawg zuj zus zuj zus zuj zus. Ces tau ob lub hlis ntau ntawm qhov uas kuv los tham tus Hmoob Mes Kas, ces nws tsis tshua hu rau kuv lawm, thiab nws hu rau kuv los nws hais lus nws hais txawv hlo. Ces thaum no ces nyuaj siab na, pib nyuaj siab ces kuv mam li nug kuv tus niam hluas tus hluas nraug hais tias ua li ntawd, kuv xav nug koj hais tias koj tus phooj ywg ntawd ne nws puas tau muaj hluas nkauj los yog puas tau muaj poj niam. Ces kuv tus niam hluas tus hluas nraug uas ib nyuag laus zog ntawd mas nws yeej qhia hais tias nws muaj ib zaug poj niam tab sis nws tus poj niam thiab nkawd sib nrauj lawm, ces nws yog yawg nrauj no. Tab sis mas nws mam li qhia rau kuv hais tias tus uas kuv tham ntawd no ces yog nws ib tug phooj ywg uas yog tseem muaj poj niam. Nws tus poj niam thiab nws nkawd nyuam qhuav muaj ib tug me nyuam xwb es nws tus poj niam yeej yog ib tug poj niam uas zoo zoo nkauj kawg. Es qhov nws nrog kuv tham ces tej zaum nws nrhiav thiab nyiag lub sij hawm hu los xwb. Thaum kuv hnov kiag li no ces ntuj, yog zoo yam hais tias yog nyob saum tsob xyoob los tsob ntoo na, ces nws zoo yam li uas kuv poob kiag tso cev los rau hauv qab ntoo qab xyoob es xyov mob yus lub siab ces mob daag daws ces kuv xav kiag tias ua es zaum no es nws dag kuv xwb los. Tab sis kuj tsis ua li cas thiab kuj tsis tau tag txoj kev cia siab npaum li cas. Ces thaum no ces nws tsis hu rau yus ces yus hu rau nws ntag na. Ces lub sij hawm ntawd mas peb twb tsis tau siv cov xov tooj uas yog xov tooj leb nab li niaj hnub nim no thiab. Ces peb tseem siv cov niag xov tooj mws thwm hu mus xwb ces poob nyiaj no ntau thiab. Hu ib zaug tham li ob peb nas this xwb ces twb tag yus 10 phav uas yog tag ib daim npav. Ces tsis muaj nyiaj hu thiab lauj. Thaum koj hu mus txog na, muaj tej zaum tiv tab sis ntshe nws tseem nrog nws tus poj niam nyob ces nws twb tsis txais. Ces muaj tej thaum koj hu mus, koj hu ob peb lwm yeej tiv tab sis nws tsis txais. Ces yus paub kiag tias ntshe nws tus poj niam tseem nrog nws nyob ces kav liam. Ces ho nrhiav dua lub sij hawm tshiab ces hu mus ces muaj tej thaum ces nws teb ces nws hais tias, koj muaj dab tsi yuav nrog kuv tham? Sim neej no peb ua neeg nyob neeg lub siab yog ib qho uas txaus ntshai tshaj plaws na. Thaum luag xav hais zoo rau koj luag hais npaum nkaus luag yog ib tug, tab sis thaum luag tsis xav paub koj tsis xav hais zoo rau koj lawm, ces luag txawv deb npaum ntuj thiab av, lo lus hais tias ntuj thiab av, nws yog qhov ntawm no. Ces kuv kuj hu hu rau nws los muaj tej thaum nws thiaj kam txais, muaj tej thaum nws twb tsis kam txais. Ces kuv kuj chim chim siab thiab ces kuv thiaj hais rau tus Hmoob Mes Kas ntawm no hais tias yog vim dab tsi? Vim dab tsi es koj ho dag kuv, koj twb muaj koj poj niam hluas hluas zoo zoo nkauj, es koj ho dag kuv nrauj kuv tus txiv ua dab tsi? Kuv muaj txiv muaj me nyuam, koj nyuam qhuav muaj ib tug me nyuam xwb, kuv twb muaj peb tug me nyuam nrog kuv tus txiv, vim dab tsi koj ho los dag kuv? Ces kuv thiaj nug li no rau tus Hmoob Mes Kas ntawm no ces nws hais li no rau kuv na, tej lus ntawm koj yeej yog los mas, kuv yeej nco tau hais tias kuv yog tus hais rau koj, tab sis kuv kuj xav tsis txog hais tias koj yog ib tug poj niam yooj yim. Koj yog ib tug poj niam uas lwm leej lwm tus dag koj yooj yim heev. Qhov uas kuv xa nyiaj los rau koj vim kuv xav hais tias tej zaum kuv dag koj lawm, ces kuv yuav tau xa me me nyiaj los them kuv txoj kev dag koj. Tab sis kuv hais rau koj hais tias kuv hais tau los kuv ua tsis tau na. Es kuv thov txim no ntau rau koj, kuv yeej ua tsis tau siab phem rau kuv tus poj niam. Qhov uas kuv los ua si nrog kuv tus phooj ywg, ob tug phooj ywg los ua si rau tim Nplog teb koj, vim kuv tsis tau los dua rau sab teb chaws ntawm koj es kuv xav xav los pom es kuv tsuas caum kuv tus phooj ywg uas yog tus yawg nrauj ntawd los ua si xwb. Es thaum kuv rov qab los txog tim no na, kuv kuj los muaj ib lub neej, kuv kuj los muaj poj niam me nyuam, ces kuv xav hais tias kuv tsis xav ua ib tug yawg nrauj zoo yam li kuv tus phooj ywg ntawd. Ces kuv thov txim ntau rau koj na. Ces thaum no ces yus thiab nws tsis tshuav lus nkauj lus nraug, tsis tshuav lus zoo los hais. Tab sis kuv los mus hais rau tus Hmoob Mes Kas ntawm no hais tias ua li ntawd, yog koj twb hais tias koj yuav xa nyiaj los them qhov uas koj dag kuv, ces kuv thov koj xa 500 nyiaj los rau kuv them kuv tus niam hluas. es kom kuv txhob tshuav nuj tshuav nqi, kom kuv txhob tshuav kev nyuaj siab, txawm kuv plam kuv tus txiv, txawm kuv plam kuv ob tug me nyuam, kuv plam kuv lub neej lawm los kav liam. Kuv ntseeg tau hais tias txawm tsis muaj koj los tej zaum kuv lub neej tom ntej kuv yeej yuav tsum tsis muaj qhov hais tias hlub hlub kuv tus txiv thiab. Ces kuv tsis tu siab vim kuv yog tus ruam, kuv yog tus uas ntshaw lub neej zoo, kuv yog tus uas ntshaw ib tug neeg hlub kuv es kuv thiaj yuam kev. Ces tus Hmoob Mes Kas ntawm no hais li cas rau kuv? Tus Hmoob Mes Kas ntawm no tsuas hais tias, thov txim no, 500 nyiaj kuv khwv nws tsis yooj yim, ces kuv xa tsis tau rau koj. Tab sis kuv hais rau koj hais tias koj txhob nyuaj siab. Koj tus niam hluas cov nyiaj 500 dollar ntawm koj nws tau dawb xwb, nws tau los ntawm kuv tus phooj ywg tau dawb xwb. Ces kuv tus phooj ywg ntawd nws twb txais kuv cov nyiaj ntau ntau siv lawm, ces muab them thiab muab xam hais tias tas rau qhov ntawd xwb. Es koj txhob nyuaj siab os, koj tus niam hluas cov nyiaj los yeej zoo yam li koj cov, peb ua neeg nyob, yus ua kwv ua tij ua viv ua ncaus ces tsis muaj ces kav liam xwb mas. Tus Hmoob Meskas no cia li hais li no rau kuv xwb ces kuv cov nyiaj tag ces lub xov tooj ces tuag ces tag nrho zaum no na. Ces kuv rov qab hu tom qab ces ntshe nws muab nws tus npawb xov tooj pauv, muab pov tseg. Ces kuv hu tsis tau lauj. Sim neej no ua neeg nyob yus yeej zais tuag nthi no. Yus niam yus txiv, yus tus niam hluas kiag los yus yeej tsis qhia hais tias yog vim dab tsi kuv ho nrauj kuv tus txiv. Nws yog vim tus neeg ntawd dag kuv, koj txawm yuav qhia rau lawv los lawv yeej tsis qhuas koj. Lawv yeej tsis qhuas koj hais tias tus ntawd dag koj es koj nrauj koj tus txiv, lawv yeej tsuas yuav cem yus xwb ces zais tuag nthi. Qhov lawv paub hais tias yus nrauj txiv ces tsuas yog hais tias yus yuav yus tus txiv thaum hluas hluas es yus hlub tsis taus es yus nrauj xwb. Ces thaum los mus sib nrauj mas yus yeej hais tias yog tseem yuav yus tus txiv thiab ces yus xum tuag ces yus niam yus txiv thiaj muab yus tshem tawm thiab. Vim kuv niam thiab kuv txiv nkawd los yug tau kuv tus niam hluas thiab kuv wb ob viv ncaus xwb ces yus niam yus txiv yeej hlub yus thiab no. Tag nrho tus Hmoob Meskas ntawm no dag kuv lub neej puas tag, dag kuv muab kuv lub neej tso, kuv muab kuv lub neej rhuav. Ces thaum no ces los mus tso duab rau hauv toj siab mam li nrhiav dua tshiab mam tham dua. Tab sis yeej muaj cov hu los kawg, cov hu los ces cov coob ces yeej yog tib co laus laus xwb. Ces cov Hmoob Meskas laus laus ntawm no ces feem coob no ces yog tib co uas lawv twb los tsis txog koj, lawv lub neej twb khov li khov, lawv tej me nyuam yog cov tuav lawv lub neej. Ho muaj ib co ces yog cov uas txom txom nyem koj tham twb tsis muaj nyiaj xa los rau koj. Ces tham ua dog ua dig uas yog kuv rov qab los nrog kuv niam thiab kuv txiv nyob tau ob lub xyoos. Thaum no yus paub kiag hais tias yus lub neej ces tsis tos lawm, Hmoob Meskas tsuas yog lam dag xwb. Qhab naj hais tias kuv tus niam hluas tus uas twb yog tus yawg nrauj twb tham kuv tus niam hluas ntev tshaj plaws txog ntua rau qhov kawg. Thaum tham nws yeej hais tias nws nyiam nyiam kuv tus niam hluas, tab sis txog rau thaum kawg nws tseem los mus yuav ib tug ntxhais uas tsis yog kuv tus niam hluas thiab. Ces kuv muab xav hais tias cov Hmoob Meskas ntawm no dag li dag xwb ces kav liam cia kuv mus nrhiav ib lub neej uas yog Hmoob Nplog xwb zoo lawm. Sim neej no yus yog ib tug neeg ruam ruam, koj txawm yuav nyob tos luag los luag dag yus xwb, ib xyoos dhau ib xyoos ces yus laus zuj zus tuaj. Ces Hmoob Meskas los yus tham, Hmoob Nplog los yus tham, tab sis Hmoob Meskas no mas nyob deb deb xwb. Ces cov uas muab nyiaj me ntsis me ntsis rau yus, muab li 50 60 dua, 100, 70 80 dua rau yus yeej muaj no. Tab sis li hais os, tsuas yog tib co laus laus uas lawv siab zoo es lawv tsuas muab pub rau koj siv xwb. Lawv yeej los yuav tsis tau koj, lawv yeej los tos tsis tau koj lawm. Ces lawv yeej qhia dawb paug rau yus hais tias lawv tham yus kom lub hnub lub hmo txhob ntev ntev rau lawv xwb. Ces cov ntawm no los yus tsis tos, ho cov uas ho txom txom nyem es koj tham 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 nws xav xav nrog koj tham kawg na. Cov Hmoob Mes Kas txom txom nyem ntawm no mas lawv xav xav nrog koj tham, tab sis koj nrog lawv tham tsheej hli tsheej xyoo los koj tsis tau lawv ib qho nyiaj, ces koj paub kiag hais tias tus ntawm no nws yeej tos tsis tau koj thiab. Ces thaum no txhua tsav txhua yam uas yus muaj siab yus cia siab nws hloov tag nws txawv tag. Kuv mam li los mus paub hais tias txoj kev tham Hmoob Mes Kas nws yog nyob ntawm txoj hmoo. Yog koj muaj txoj hmoo mus rau sab Mes Kas lawm koj txawm ua li cas los koj yeej tau mus, tab sis yog koj yog tus neeg tsis muaj hmoo, ces koj txawm yuav ua ciaj ua tuag los koj yeej tsis muaj txoj hmoo mus. Kuv thiaj tu siab nrho los mus tham tau kuv tus txiv niaj hnub niam no. Nws yog ib tug yawg nrauj tab sis nws tus poj niam yog ib tug neeg tub nkeeg. Ces nws tus poj niam yeej tsis pab nws ua noj ua haus ces nkawd kuj los muaj ob tug me nyuam. Tab sis ob tug me nyuam ntawd ces yog me nyuam ntxhais ces muab tso rau kuv tus txiv niaj hnub niam no. Ces nws kuj tuaj tham tham kuv ces nws txawm tias kuv puas kam mus ua nws ob tug me nyuam niam. Yog li no thaum no yus lub neej na, yus yeej xav txaus txaus, yus yeej xav ntxaws ntxaws lawm hais tias kuv lub neej kuv tsis yuav txiv los kuv yeej tsuas nyob laus zuj zus xwb ces cia kuv mus yuav txiv. Thaum kuv nrauj kuv tus txiv tau plaub lub hlis xwb na, kuv tus txiv lawv yog txiv neej, lawv xav muaj ib lub neej. Ces nws twb mus yuav tau nws tus poj niam yog ib tug nkauj xwb los nrog nws ua lub neej lawm es kuv nyob los tau ob lub xyoos tau dab tsi. Kuv thiaj txiav txim siab yuav kuv tus txiv niaj hnub niam no lawm. Es yog li no, tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg uas yog nej los hnov kuv lub neej, kuv ntseeg thiab kuv paub hais tias thaum nej los hnov kuv lub neej ces nej tsuas yog yuav cem kuv yuav hnyos kuv xwb. Tab sis tsis ua li cas nawb mog, kuv hais rau nej, kuv lub neej no, txoj kev uas cov neeg cem cov neeg hnyos kuv hais tias qhov uas kuv nrauj kuv tus txiv, kuv xa kuv tus txiv ces yeej yog kuv xav los caum kuv tus niam hluas tham Hmoob Mes Kas. Tab txawm kuv twb tsis qhia kuv lub hom phiaj rau lawv los lawv yeej paub ces lawv yeej cem yeej hnyos kuv, yus niam yus txiv ces luag yeej tsis hais npaum cas. Tab sis tej neeg ib cag ob ncig, tej kwv tej tij, tej viv tej ncaus sab nraud ces lawv yeej cem yus. Tab sis kuv kuj tsis tu siab rau sawv daws tej lus cem lus hnyos. Sawv daws cov lus cem lus hnyos ntawm no yog nws ua tau ib rab riam los ib yam dab tsi na es los tua kuv na, ces ntshe kuv twb tuag ntxov, kuv twb tsis nyob txog niaj hnub no. Tab sis kom peb cov neeg uas yog peb ua ib yam dab tsi txhaum na es lwm tus pheej hais hais peb, peb chim chim siab, es pheej muab txoj kev tuag los xav hais tias yuav tuag kom dim txoj kev uas sawv daws hais. Kuv hais rau nej nawb mog, sawv daws cov lus cem cov lus thuam, yog thaum nej muab ua zoo xav, thaum nej muab ua zoo zoo xav lawm nws tsis tsim nyog nej tuag nawb mog. Yog nej ua yuam kev tiag xwb ces nej yuav tsum tau los ua ib tug neeg zoo, los hloov dua lub siab lub ntsws tshiab, ces qhov ntawm no thiaj yog ib qho zoo. Ho hnub no yog yus xav hais tias yus yuam kev lawm es yog yus tsis pub luag hais es yus yuav tuag no ces yus yeej tsuas yuav muaj qhov yuam kev mus ib sim neej. Es kuv xav li no xwb, sawv daws txawm yuav cem yuav hnyos kuv los tseem ceeb tshaj plaws kuv hais rau nej, yus niam yus txiv, kuv ntseeg hais tias yus tej viv tej ncaus luag yeej tsis cem tsis hnyos yus, tsis txhob yus rau qhov ploj qhov tuag. Vim peb ua neeg nyob tej zaum yus yeej muaj ib lub khuj phem, yus yeej muaj ib daim ntawv uas yog lawv hais tias tsis kawg rau yus tus txij nkawm uas yog niam hluas nkauj txiv hluas nraug, es thiaj muaj lwm tus los dag los haub los ntxias yus lub siab kom yus hloov tawm hauv yus tus txij nkawm lub neej. Peb ua neeg nyob ces txhua tsav txhua yam muab liam rau txoj hmoo ris, vim lub neej tag yus twb tig tsis tau rov qab. Ces tej zaum nws yeej yog yus muaj ib lub khuj los poob zoo li no tiag thiab. Es kuv zaj neej neeg ces kuv tsuas muab tham npaum li no rau nej. Es kuv tsoom viv tsoom ncaus ib tsoom niam tsev, yog nej los hnov kuv zaj neej neeg, nej txhob pub nej lub neej rau lwm tus los haub los ntxias zoo yam li kuv. Peb ua neeg nyob ces luag tej laus tsuas hais tias lub neej kaj siab tshaj plaws. Lub neej uas tsis muaj txoj kev nyuaj ces tsuas yog lub neej niam hluas nkauj txiv hluas nraug. Kuv kuj tsis tau los koom ib lub neej nrog rau kuv tus txiv uas yog niam hluas nkauj txiv hluas nraug ntev pes tsawg. Tab sis raws li kuv nco lub neej niam hluas nkauj txiv hluas nraug yog ib lub neej kaj kaj siab. Koj tsis muaj qhov cem kuv hais tias phem li kuv, phem li koj es lawv thiaj tsis yuav koj. Nws los nws tsis muaj qhov cem hais tias koj phem li koj es koj thiaj li nrauj koj tus txiv. Es lub neej tsis muaj qhov ntawm no ces yeej kaj siab tshaj. Koj tsis muaj koj ib pab me nyuam, kuv tsis muaj kuv ib co me nyuam, ces los ua ib lub neej yeej zoo dua, zoo tshaj lub neej niam txais tog txiv txais nta. Es ua zoo tuav nej lub neej niam hluas nkauj txiv hluas nraug kom nyob nrog nej mus ib txhis. Peb ua neeg nyob ces tos li tej laus muab ua paj lug hais los ib sim neej los yeej muaj tseeb tiag nawb mog. Yeej swb lub neej niam hluas nkauj txiv hluas nraug thiaj sib hlub thiaj zoo tshaj. Es kuv tsuas hais npaum li no rau nej xwb nawb mog. Yog li no, ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, xws li tus niam tsev ntawm no zaj neej neeg nws kuj muab tham tuaj xaus tso tseg li no xwb. Es kuv vam thiab cia siab hais tias nej tseem yuav los koom kuv cov neej neeg ua ntu zus rau yav tom ntej. Es tau ib lub sij hawm no kuv kuj nrhiav tsis tshua tau lub sij hawm los tham neej neeg, vim sawv daws tab tom npaj mus ua liaj ua teb, npaj yuav cog qoob cog nplej pob kws cog qos ub no lawm, es thiaj nrhiav tsis tau lub sij hawm los tham neej neeg rau nej los thov sawv daws zam lub txim pub rau kuv thiab. Es kuv khoom los tham thaum twg no los peb ho mam mloog ua ke rau thaum ntawd no nawb mog. Es tsuas los ntsib nej sawv daws li no xwb, txog kawg no tsuas foom kom sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.